ХӀара дешнаш лерина ду шайн уггаре хьоме волчу вешин Исламин. Цуьнан йижаршка. Дала гечдойла хьуна, тхан хьоме ваша. ВаллахӀи, ахи, ала диканиг бен доцуш, вуьззина къонах ма вара хьо. Нахана юкъахь лела хууш, нахаца гергарло долуш, дин, юрто лоруш, хьайн накъосташна сакхоор доцуш, ма вуьззина къонах вара-кх хьо. ВаллахӀи, цкъа а тхуна оьшу хӀуманна тӀехь тхуна букъ берзийна вацара хьо. Ма дика ваша вара хьо хьайн йижаршна. Ма ирсе дара тхо. Ма лардора ахь тхан сий. Вай везачу АллахӀ Дала хьо санна кӀентий ма эшабойла окху нохчийн къоман. Ма хала ду-кх тхуна тахана хьо уллехь воцуш даха. Ма ирс дайна хеташ лела-кх тхо. Ма хала ду-кх дахарехь ваша воцуш хан-зама яккха. Вай везачу, сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдойла.